mipi tampi mai khawng a sermon khawng hih ziahziah ding cin tu-in ah kum 60 ka val leh tua sermonte khawng lut nawn lo-in ah ka tute bangci peuhmah leh khangto ding hiam? Hih a naupangte a omna mun USA ahih manin ah ei i ma kum 200 lai-a a khangtote bangci delh ding hiam cih pen kei thutum taka tuhti tan ah bawlbawl zel e. Tua bek tham lo-in ah ka omna mun USA ahih ciangin ah mite innsung innpua puah dan bangci le hoih ding a hiam? Hih a mivom mikangte tawh ka kitantu thei a ding cih khawng. Bang hang hiam cih leh ka inn gei vua te nupi khat in ah sakhi pen an pia den kei. A tua ui banga bawlbawl, kilehbulh cih taka kilehbulh. A sakhi ama vin bek a pai hi le hi ven cin, ko in a zong hong pai phei den kei. Ken la na deih khol het lo, amau na deih mahmah. Hunte kilehbulh peuhmah in ka omdan ding zong thei khol lo. Ahi hang lai simsim in ah gentehna bangin ah hih a nupite in a tate bangci pattah leh mi phei thei ding hiam? Tu laitakin Zomi nupa kal ah nopsak lohna a omte pen bangci phisian ding a, bangci ding hiam? Koi lai mun san takah lai ki-at hiam cih khawng kei lai tua bek a uk hi in, sermon taktak bel uk pha lo ve. Ahi hang ah na ngai le cin pen hong hoih mawkmawk ding hi. Halleluiah. Tua hi in ah teci panna neu ci khat hong nei phot leng. Kei kum 38 pha, ka lawmpa pen kum 51 a phak laitak a Pasian deihna hi mai lo ding maw, motor accident a hong om tak ciang nakpi takah kihehnem zo het lo. Bang hang hiam cih leh ngai, ken ka lawmpa tawh ka kiten vua, ka kiten tung lai vua ken ngai pha loin ka ngaih patpat laitak a hong sihsan ahih ciang ka heh suak lua. Bang hang hiam cih leh zu nene nawngkai sa lua. Lupna tung zu nam, pai zu nam. Ka meh ding uh hong puak tak ciang a zan 12 khawng a tua a sa a lei pen lu ciang khun a hong neih ciang a na kheh pha mahmah ka hih ciang a ka ngaih patpat laitak a ka lawmpa hong si hi in kihehnem zo het lo. Ahi hang mite in hong hehnem in ah tua zong ka kihehnepna ding om thei loin ka khitui luanna hong suak. Ahi in ah Topa in thupha hong tungsak in ah zan ihmut loh pen ihmu vet lo hi lai ngei nak lamdan. Tua ka ihmut loh pen Topa in ah thunget nopsakna tawh hong heisak hi. Hih banga hong heisak hi Topa Pasian minthanna le gualzawhna tang ta hen. Tua hi in ah kei zong ka tate a neu cikcik pha ahih ciang a Topa tungah ap den, ap den, zan sun tawh zan tawh ap den. Ahi hang a, a tangval lai uh ci mai ni. Suan Thang le Sang zong na phauh pian veve in ah ahi deuhdeuhte na hi e. Ahi hang tu ciangin ah su nawn lo. Ka tate tua bang dan a kham theih guih theih tawh hong om loh tak ciangin ah Topa hoihna hi. Topa in minthanna le gualzawhna tang ta hen. Tua khit tak ciangin ah khat om lai, huai khawl dawh teci panna nei suk lailai ding ni. Ka khasum pen a tua ma a ci phot dih ni, ka omdan tawm khat hong gen lai dih ni. Tonzang ka om lai ua pen LDC kici in ah, autan sazi. Tua khit tak ciang a, a LDC pan a 1996 a Tedim a inn a piang kik. 2000 tak ciang a, Zangkong a piang leuleu. Tua ka pet tak ciang a, 1975 a kipan ka service pen, service book a ki-at toto ahih ciang a, hia kumpi nasem Sia Suan bangin thei ven cin. I service book pen bu nih bang dim zezen ta. A dim zezen tak ciangah a dim phitphet sa a Zangkong piang suk ka hih ciangah kei bel sang ka kah ka hanga, tan 10 ong zo vetvet lo. Tua le tua meuh pai kha zai zuma ka lai-at tenah hih pen, lai-at neu tawh ong pai hih ciang tan 10 ong hi ding hi ci hinteh. Ku tan ong a cih pen lai-at ne a lai-at nuna Setan ong a na koih giah. Na koih giah pen ka sangbuk a lui-a pen ku tan ong a thaka Setan ong hi ta. Tua banga Setan ong hih tak cianga, lampi ong om pian ta. Ka service la 75 kum a pa mian ka ngai cianga tua bang taktak ding pen ka kawl lai, ka zum kahpihte mi tam lo cianga Daw Cing Ngaih Man za thu tu di ci mawkmawk. Interview la om lo nak om dan ka za thu tu na. A tua za thu tu di cina tua popa hoih luai. Zangkong a pet nading zong mi tampi takte ngah khol lo. Za thu tu lailai. Kia in Topa hoih mahmah hi. Topan minthanna le gualzawhna tang ta hen. Tua bek tham lo inah tu laitakinah Kawlgamah om ding hi zenzen le ung ka innkuan vua. Kuaman, inn zong nei lo ta mai cianga maw inn mun zong kinei lo. A hanginah Topan ong ompih in ka tate pen balhlak theihna inah ong om lingleng uh in tua zong Topa hoihna hi. Topan minthanna le gualzawhna tang ta hen. Tua bek tham lo inah a taktakin kei pen pil nuam lua e. Na khawl dih uh. Pil nuam lua ka hih cianga Topa ka tate peuhmah nong tawisam kei le hoih lo ding hi cin thu ngen ngen ka nget nget le Pasian hehpihna tawh mi sanga pil zaw lo ai hang kei sanga pil zaw i cian ka ngetnate Topa nong sang hi. Topan minthanna le gualzawhna tang ta hen. Topan pen ko innkuan a mit nauta banginah ong keminah Topa kha limah ong sel Topa Pasian minthanna le gualzawhna tang ta hen. Lai Siangtho simna mun khat nei ni. Paunak a lian 31 a neu 30na. Topa a zahtak numei a phattak ahi hi. I Lai Siangtho simna a thakinah Topan thupha hong tungsak ta hen. Mite phat ding, mi phattak a ut lo kuamah om lo ve. A taktakinah melhoihnate, pilnate, min zong phat pate ahi hang tuate maimang pahpaina Topa a zahtak numei pen leitung vantungah a maimang thei lo pahtakna phatna hi. Zahtak a khiatna pen bang hiam cihleh thumang, it, beel, liansak, thupisak, a thu nial ngei lo cihna ina zahtak i a gah leuleu tak ciangin bang hiam cihleh pilna hi hi. Lai Siangtho in pilna kipatna, Topa zahtakna in pilna kipatna hi cih mah ina a gah hong kipah hi. Pilna i cih pen Lai Siangtho ina bang na ci hiam cihleh laitan sang vevate na ci khol lo. A sia, a man, a sephuai, a kilawm, Pasian kammal tawh kituak a khentel theihnate pen tua pilna pen Pasian in pilna na ci se hi. Topa zahtakte ina na lianpipi sem zo hi. Paikhiatna lian 1 a neu 7na, 17na ah bang na ci hiam cihleh Hebru mi naudom Sifra le Puah tena Topa zahtak ahih manin Paikhiatna a lian 1 a neu 20na, Pasian in lim bawl hi, ci zen ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian lim bawl ding, Pasian lim bawl i ut mah ve leh, Pasian lim bawl nading ah Hebia mi naudom tegel mah bangin ah Pasian zahtak ni. Topa'n thupha hong tungsak ta hen. Ahih leh Jericho khuami Kanaan numei Rahab in ah thukante pen te kiangah bang na ci hiam cih leh, note pen ka lawmten hong kihta mahmah hi maw? Topa ka zahtakna tawh note kong sel ding hi, ci-in ah tua a selna tungtawn in ah bang ci hiam cih leh, amah le a innkuanpihte suahtakna Topa'n pia hi. Tua bek tham lo-in ah Topa Jesu khang a kisut tak ciang mi kizuak Rahab kigen kha lo-in om lo hi. Mi kizuak Rahab bangin ah Topa zahtak thei dingin Topa'n thupha hong tungsak ta hen. Ahih leh a dang khat gen lai leng, dawi a bia Moab minam Ruth meigong in ah a cihtak lo a teeknu meigong Naomi a it manin ah a biakna, a minam, a Pasian nusia-in Topa zahtakna tawh a teeknu Naomi khua lamah pai kik, va zui zen sam hi. Ngaihsun taktak leng tua Ruth in ah a zuih nadingin ah lamet om peuhmah lo hi. A hangin ah Topa'n ama honsak in ah Obed a kici David i pu hong pianna a nu Ruth hi. Dena i gen mah bangin ah Jesu khang a kisut tak ciangin tua gamdang mi, Moab mi Ruth kigen kha lo-in om lo hi. Ruth mah bangin ah Topa zahtak dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Ahih leh tuni-a hih lai hong kikhawm sanggam u le naute, a hoih, a pha, a lianpipite a sem zo dingin ah Pasian in eite hong lamen hi zen sam ve aw. Halleluiah. I pawlpi sung, i minam, i gam, i lei a dingin ah Topa'n hong zang nuam hi. I ta, i nau, i beh i phung a dingin ah thupha a suak dingin ah Topa'n hong deih hi. Topa'n thupha hong tungsak ta hen. Hi leh Topa zahtakna in ah Khrist lungsim nei in ah mite mawhna maisak hi ci. I Topa Jesu tektek pen amah a kiman ding hi ta, lunggim lua. Tua laitakin ah bang ci hiam cih leh, Peter in siampipa i nasempa Jesu gum nuam lo ciangah a bil satkhiatsak. Jesu a lunggim kawmkawm, kawmkal lak panin ah, Peter aw, na tem a pai-ah siat in, ci zen sam ahi ve. I Topa Jesu pen nak lungnem mahmah, mite mawhna maisak ngiat, tattak lo, guptak lo, hong tanta zen hi. I Topa Jesu a it theih dingin Topa'n thupha hong tungsak ta hen. Tua khit tak ciangin ah, Israel ah mite Kanaan gam zuan dingin ah, Pasian in ah Moses a cial tak ciangin ut lo, thum vei bang nial, a sanggampa Aaron tawh Topa'n teel teitei ciangah a sanggampa Aaron tawh kumpipa kiangah a va pai uh ciang, a mi Hebia mite gak semsem, gak semsem, a nasepna uh tampi pia, a zah tampi a hih zaw, sawl zaw. A mi Israel ten, Moses, nang hanga ko nasep tam ngah semsem, gim semsem ung ci. A nuam sang suk, hong honkhia ding hing. Hih peuhmah khuaizu le bawngnawi luanna ah note hong paipih ding hing a cih hang. Nasep tam semsem ahih cianga na heh pha mahmah. Lungkia lo, Moses pen lungkia lo. A mi Israelte paipih hi ta. A gilkial ciang Moses mawhsak. A dang a tak ciang Moses mawhsak. Haksatna a tawh tak ciangin ah Moses mawhsak. A mi Israelte it teitei, a mawhna maisak teitei. Lai Siangtho in Moses pen leitung mihing khempeuh lak pan lungduai pen ci zen ei guai. Halleluiah. Moses mah bangin ah i mite i mawhna a maisak teitei dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Topa a zahtak mahmah hi. Esther kumpinu en lai le. A taktakin ah Esther kumpinu pen bangci hiam cih leh, a kumpi tokhom ah tu hen la kumpinu suak khiukheu le ama adingin a hoih zaw ding hi napi in, a mite a gum nop man a pano in ah, nang zong suakta ding kisa na hi hiam a cih mah bangin ah, a mite tawh a sihkhop ding a ngaihsut tak ciang, kumpipa'n a ciangkhut a van kei zenzen leh a si ding. Tua sih ngap zaw in ah a mite, a Judah a mite a it luat manin ah tua phu ngam zen sam hi. Ei zong i nuntakna sungah Esther bangin ei angsung gen hi loin ah i mite a khual thei dingin Topa'n thupha hong tungsak ta hen. Ahih leh khat gen lai ni, bang hiam cih leh galkap Jephthah. Galkap Jephthah pen amah galsim a ong mian a gualzo a ka pai leh ong dawn masa penpen meihal biak pen ka pia ding hi, cih Topa tungah kiciam i theihsa mah bangin. Ahi hang ama ummawh banga ama a tanu tektekin a dawn ding zong sa lo in ah, galzo taka a tun tak ciang a tanu in ah a na dawn taktak ciang haksapi mahin Topa Pasian a kitawh a kiciamna tisa phauh nuam lo in ah meihal biakpiakna in pia ci zen sam hi. Topa tawh i kiciamnate Topa a zahtak thei dingin Topa in thupha hong tungsak ta hen. Khat gen lai leng, Daniel a kici pen zong pil mahmah. Ama angsung a khual hi leh kumpipa lungsim zong tuak kha mah ding. Topa zahtakna tawh meikhuk sungah tua sahangte a omna ah, ka Pasian in hong gup kei a ka suahtak kei leh zong na milim ka bia kei ding hi, ci ngiat hi vaw. Halleluiah. Pilna tawh Topa zahtak hi, hi Daniel pen. A taktakin ci leng, Daniel in dingin kituat leng pen haksa mahmah veve ding ahi ve maw. Upna tawh pilna a neihnate Topa zahtakna nei thei hi. Daniel bangin ah pilna tawh Topa zahtak ding Topa in thupha hong tungsak ta hen. Esther bangin ah ama angsung gen lohna tawh Topa zahtak ding Topa in thupha hong tungsak ta hen. Jephthah bangin ah kamciamna a tangtungsak teitei ding, Pasian tawh i kamciamnate a tangtungsak teitei dingin ah Topa in thupha hong tungsak ta hen. Ka lungdam, Topa thupha.